Que la lumière soit. Une fois encore, merci d'être là à ce rendez-vous de partage, de connaissances, d'échange, donc de partage de la joie. Le thème de notre communication présente a pour titre la toux et autres troubles énergétiques en ces moments de fin ou de nouvelle année. Oui. Nous allons parler de ces troubles organiques ou énergétiques de ces moments de fin d'année. Vous savez, il faut d'abord comprendre le concept d'une nouvelle année. Quand on parle d'une nouvelle année, c'est quoi? D'abord, basiquement, pour simplement expliquer, une année est une longueur d'onde. Une année est une longueur d'onde, mais également, il faut savoir que ce qui est d'usage dans la compréhension ordinaire habituelle des gens, c'est que c'est une nouvelle année qui vient à nous. Mais ce n'est pas tout à fait ça. C'est nous qui allons vers une nouvelle année. Pour expliquer cela, je ne vais pas vraiment aller dans les détails de cela, sinon je risque d'aller dans des notions de voyage d'Osiris par exemple, où Osiris voyage et va chaque fois à la rencontre d'une nouvelle longueur d'onde, vous voyez. Mais je vais expliquer la chose simplement de la façon suivante. Quand vous prenez votre moto et vous entamez un voyage du moins, c'est vous qui traversez des régions et des départements. Donc c'est vous avec votre moto, votre voiture ou dans l'avion qui allez à la rencontre d'autres espaces-temps. Vous voyez? Or, qui dit espace-temps et qui parle de temps, parle toujours d'une longueur d'onde et d'une année. Donc c'est vous qui traversez le temps par votre voyage. C'est exactement ce qui se passe pour une nouvelle année. C'est nous qui allons à la rencontre d'une nouvelle année. Quand on prend par exemple les rencontres des amis, voilà, quand vous rencontrez une nouvelle personne dans votre vie, cette nouvelle personne, vous l'appelez une nouvelle personne, mais ça ne veut pas dire que cette personne n'existait pas. Cette personne existait, mais il se fait que c'est maintenant que vous rencontrez cette personne. C'est pourquoi cette personne est une nouvelle rencontre pour vous. C'est exactement le même schéma qui se passe pour une année. Une année en tant que longueur d'onde existait, mais c'est maintenant que vous faites la rencontre compte tenu de notre développement intérieur. C'est maintenant que vous faites la rencontre de cette nouvelle année ou de cette nouvelle personne. Donc cette nouvelle année où l'espace-temps de cette année existait. Donc c'est maintenant que nous rencontrons cette année. La rencontre d'une nouvelle année est considérée également comme la rencontre donc, de Osiris qui représente donc les dimensions transcendantes, donc les dimensions solaires, les dimensions spirituelles, avec la dimension de la terre ou la dimension de l'énergie terrestre ou la dimension de l'énergie de la matière. Donc c'est un peu donc l'énergie l'énergie osirienne qui rencontre la dimension terrestre de l'énergie, donc l'énergie sexuelle. Cette rencontre alors est possible grâce à un point de connexion, grâce à un point de jonction. Ce qui favorise la connexion est lié à l'élément air. Cet élément air qui favorise donc la connexion et la jonction est un élément lié à la communication, mais également au mouvement et qui se situe donc dans la zone organique de la poitrine et du cou. Donc c'est normal que dans certaines régions de l'espace-temps, on note des problèmes liés à la poitrine, aux poumons, au cœur, des problèmes de toux, des problèmes de communication, des maux de gorge,
des situations de circulation. Vous voyez? Donc, il faut comprendre que ce n'est rien de négatif ni de positif en soi. C'est normal que ces perturbations arrivent alors quand vous vous introduisez dans un espace-temps donné, quand vous rencontrez une nouvelle relation ou alors une nouvelle année. C'est normal que ces situations arrivent. C'est à vous de prendre vos dispositions. Si vous avez alors la santé fragile, si vous avez votre système immunitaire fragile, c'est à vous de prendre vos dispositions pour que cela ne devienne pas une complication pour vous. Vous voyez? Mais si vous le savez, c'est très important que nous vous informons de ces trucs-là. C'est vrai, c'est légèrement encore plus profond que ça. Mais juste par cette information, la conscience récupérera l'information et la conscience étant intelligente d'elle-même, la conscience sait ce qu'il faut faire pour stabiliser cette nouvelle rencontre. Vous voyez, c'est pourquoi nous disons alors que quand il y a une nouvelle rencontre, il faut toujours nommer cette rencontre. En langage simple, nous disons qu'il faut polariser cette rencontre. Il faut déterminer ce que vous voulez que cette rencontre, que ce pont connexionnel vous apporte. C'est pourquoi alors, une année étant vivante, dans beaucoup de traditions, les gens font des rituels de purification, les gens font des vœux, les gens font des souhaits, ainsi de suite. Tout cela, c'est pour la consolidation ou c'est pour déterminer la nature de ce pont connexionnel issu d'une nouvelle rencontre avec la nouvelle année. Que les bénédictions soient. À la prochaine.